Azul, azul fell-awen ɣer Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi ɣer-wen. Ass-agi ad d-nexdem aseqqi bu sebɛa isufar, aseqqi n yennayer. Nekkni d wagi i nxeddem di yennayer, mačči di yennayer kan, diɣen takit nxeddem-it i 3 yyam n temnifrit, i 7 yyam n temnifrit. Nxeddem-it yeɛni yal ass, mi akka nsemma-yas, isem-is, aseqqi n yennayer. Akkagi tura di la région-nneɣ irkelli, ulac win ara tafeḍ iseww-d ayen nniḍen, d lqut-agi-ni kan i nsewway. Dagini tura yal yiwen amek i t-isewway. Nekkini, zgiɣ qqareɣ-awen nekkini, la région-nneɣ nessewway-it akkagini. Akka, dagini tura ad nemsefham kan akkagini. Ḥader a wi d-iqqaren ur s-nxeddem ara lxuḍra, ur ilaq ara s-nxedem akka. Balakut, ah. Tebɛet-iyi-d ihi. C'est juste ttqeṣṣireɣ kan yid-wen. Dagini ihi, acu i s-nxeddem irkelli? Sɛiɣ lḥemmeẓ, sɛiɣ llubyan, lḥemmeẓ yuɣ lḥal slexseɣ-t, llubyan-agi-ni diɣen takit lliɣ slexseɣ-t, llubyan n Leqbayel, llubyan n timiṭ, lɛessa-agi-ni, tura acu ara s-xedmeɣ lɛessa-agi, ad d-ddmeɣ aman, seḥmaɣ ciṭuḥ, c'est juste ad ḥmun kan ciṭuḥ, ad s-rreɣ aman, ad s-rreɣ aman, voilà, ad t-ǧǧeɣ de côté, ad t-ǧǧeɣ de côté, sɛiɣ lebṣel, tabaṭaṭat, taẓrudiyat, taxsayt, ad ten-negzem akk d imecṭaṭaḥ. Ma yella d les épices, ṭumaṭic, ad s-xedmeɣ ṭumaṭic, ad s-xedmeɣ ifelfel aberkan, ciṭ n lemleḥ, ur s-ttḥawalet ara lemleḥ, parce que aksum-agi ad s-xedmeɣ aksum aqdim, aksum uqeddid, akked leḥwal n tuggit i s-nxeddem. Leḥwal i nxeddem i seksu, dagi sɛiɣ le poulet, nniɣ-d akked uksum aqeddid, aksum amelḥan, yal yiwen amek i s-yeqqar. Dagini ad d-ddmeɣ tasilt, taccuyt, tamermiḍt, yal yiwen amek i s-yeqqar diɣen. Ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ n zzit. Ur t-qelluɣ ara, ah, nekkini wagini ur t-qelluɣ ara. Ad s-ḍeqqreɣ lebṣel, ad s-ḍeqqreɣ aksum-nni imelḥen akkenni, ad s-rnuɣ le poulet, ad s-rnuɣ tabaṭaṭat-nni, taẓrudiyat-nni. Tura yakk ara s-ten-rreɣ. C'est juste kan akked les épices-nni, c'est juste kan lkurjat-nni, ttaǧǧaɣ-tt à la fin, lḥemmeẓ-nni akka la tettwalim. Dagini ad t-ǧǧeɣ ad yazgag s leɛqel-is, le temps ara d-yewwi, ara d-yazgag, ara d-ittazgag, ad d-xedmeɣ seksu. Akken teẓram, nekkini chaque fois qqareɣ-awen seksu d nekk i t-id-ixeddmen. Dagini llubyan-nni, acu ara s-xedmeɣ? Ad tt-rreɣ diɣ ad d-azgag ciṭuḥ. Mačči ad d-azgag, ad d-azgag, parce que twalam, tḍeqqer-d aman iberkanen, tura twalim amek ara d-tḍeqqer aman iberkanen. Akka d-uɣaleɣ, xedmeɣ-d seksu, fetleɣ-t-id, atan akka tettwalim, remdeɣ-t, redmeɣ-t, remdeɣ-t, kul yiwen amek yeqqar. Din tura terkem-d llubyan-nni, ad tt-id-ddmeɣ, ad s-kkseɣ aman-nni irkelli. Atah, ad s-kkseɣ aman-nni, ad tt-rreɣ. Ad tt-rreɣ, yuɣ lḥal yewwa lḥemmeẓ-nni, yewwa. Nekkini seksu-yagi-ni sfuruyeɣ-t-id sufella, rniɣ-as lkurjat-nni, am akken i s-xedmeɣ, surfet-iyi. Dagini mi wwan irkelli, ad s-rreɣ lɛess-nni d aneggaru. D aneggaru. Ahat aya ihi amek i d-yewwa d ttewḥid.